كان عضو في المجلس ده، حتى الآن هو عضو في المجلس ده. أيوم نغونغ عضو من 2005، حتى الآن عضو هنا في المجلس. لو رحل الرفيق ميوم، لازم يجيبوه هنا في assembly. ده ياهو محل بتاع الشغل بتاعه، حتى يمشي في مسقط، محل بمشي في مسقط. وأنا بدي فرصة للرئيس المجلس نيابة عن ال speaker يقول الكلمة عن الوفاة والنيابة عن المجلس ميوم نغونغ. توماس توت، توماس مات، تفضل، تدي للأسرة بتاع الفقيد والجميع الحاضرين. شكرا. الأعضاء بتاع الحكومة كله، تنفيذيين وتشريعيين، على رأسهم وزير local government is here، نائب بتاع الحكومة. زي ما أنتم سمعتوا قبل شوية، موت بتاع Honorable Veteran Freedom Fighter، Comrade حضر ميوم نغونغ، تأثير كبير جدا، تأثير خالص لأسرة بتاع ميوم نغونغ as members of, as parliamentarians, and also his family، أسرة بتاعه. So حاجة نقوله، نحن كمجلس عندنا تأثير خالص، لكن Ma fi zol bi gul haja. Rabana ya jab dunia ini, Rabana ya ada wikit ashan yamul shugul nas bitau. Rabana ada wikit tawil ashan yakun fi tahrir, yarir nas bitau, yarir usra bitau, la wikit zeda. Adara Mayom Ngong gadam nas bitau, amul shugul bitau. As I can see, ana masheta fi bet, awal umbara wikit hasal wafat. Indu yal bitau, indu sukar bitau. So ma bagdar bagul haja, ma bagdar lom Rabana. Adara Mayom lo fat lela, Rabana shalu. Ma fi haja nagdar nagul. Nina bagul, to roga asabkum, asbur, shil helkum ka usra, nina kaman bishil helna ka adab ta majlis al kan gaid ma Adara Mayom Ngong fi mahal. So ma fi haja kebir nagdar nagulu, nina bagulu ta nashil helna. Naib ta na hukuma, Honorable Simon Wuoth Lul, wazir ta local government and also is a government representative at this very short time. Wa mumkin yagul haja an hukuma bita Jonglei fi nihaya bita tanfizin. Nina bejai, nina tashri'in. Sa Comrade Simon, mumkin taji wa kaman, ashan tarif khalis. The only person who manu belel ashan kalam bita al hasal de le Honorable Comrade, veteran and freedom fighter, Adara Mayom Ngong. Gaid mana min gabel fi intizar bitatkum wa bitana kulana. Tafadal, Comrade. Thank you. Good morning, Jonglei State. With this juncture, I'm not happy with the way our brother, our comrade, Ezra Mayom. I knew him with a long time friends. And when I used to come to visit the parliament, I used to find him sitting somewhere there. In reality, if you are given that responsibility, where you are given to present the community and the citizen since 2005, what else do you want? What would you think somebody can give you more than that? And you are a hero. Ezra Mayom now left us with the independent. What do we want from him? We, the mourners of today, we're supposed to celebrate because he have left to our father. The death is real. Somebody who doesn't know that the death is there, you make sure to know it today. We are going. What differently? Some of us has left since we were made fighting the enemy. Some of us will not be even buried. That's why we have a country. When I come here, I got yesterday, because we came from Jalle, I think at 7 at night. We're tired, but I got the invitation. Is here with me. But really, I have to come and say goodbye, comrade. We are coming. It's a matter of time. The children, family, brother, friends, we lost a hero. Ezra Mayom, he have left. He left us. This is real. That's why in your younger age, do the friendship with the gold. We are going to who? To our fathers and creator. Government of Jonglei State, he will stood with you, you the family. And now, as a family of Ezo, your father has given this task to you. What he has done, he has put his step. You need to take care of. You need to serve the Jonglei State indeed, community of Bor. This is a task. Your father has given that task since 2005. Up to now, he has left us with a legacy. Some of us will not get that legacy to present the community. Your constituency. It's not easy to be given that task because you are trustworthy by your community with what they know from you, what you're supposed to deliver to them. With this juncture, we the mourners, we mourn because he has left us. Because if you don't have a whole man in the family, you will not get that experience. Jalaba bigul ita lo ma indak ay zol kabir, lazim takul lek zol kabir. Le? That is a role model to us. You cannot even be made a coup by your father. Your father cannot make a coup to you, but you would make a coup to your father because you want to know what is happening. Let us be very, very generous. Know that our father left us, and he left us with a legacy. That task has given to us by the community of Bor, being representing the community, the citizen, constituency, role of people, the ladies and young men and young ladies who are really brought to this world by Ezra Ayom. You need to look for your father footstep, why he was given that task. It's not a simple thing to present people like Alier. Anyway, to me, I would just come to share you with this few remarks, because let us mourn together. Let us mourn together. Let us know that you will not miss it. We will not miss it. You are now hearing Ezra, Honorable Ezra Ayom pass on. Tomorrow you will hear one of us here pass on. The same thing. But let us bow together. Let us pray to our Father, because he will be in his right side. Because he has done his part. Otherwise, I'm very, very happy, or I'm very glad to say this word. I know him in person. I know him in person. He touched me when he passed on. Otherwise, thank you so much. We are comrades. There's nothing to call this one is executive and this one is legislative. We are working for one thing. Let us feel it. One of us has left us. Bye. Thank you. Thank you. الليلة صباح اليوم بنشكر الناس مجلس تشريع أو مجلس حكومة. عشان هم من رحل تا أبونا كبير إزرا ميوم ŋɔŋ. هم ما نوم في جونقلي. فبرضو صباح ده كمان هم في انتظار عشان يجيبوا body بتاعه. فأنا ما بطول this time، لأنه نلحقوا الكنيسة داخل الكنيسة الكبير. فبشكركم وزراء وال members كله وأسرة بتاعت المرحوم. ده ياو kalam nas hukuma gal lekum. Lanu Mayom de ma zol ta adul. De min nas Junub Sudan. Fa amul kabir le nas. Kaman indu amul kabir fi hukuma. Wa amul kabir fi usra bitau al weladu fogo. Wa amul kabir fi kanisa. Fa nahnu nasibu le Rab. Rab shalu wa badalu be zol zeyu. Fa binarhab le hukuma kulu, binarhab lil kanisa, binarhab le ahlu, ashan hum yagudu fi, wa hum yasali ashan yajibu zol ze abuna al kabir. Fa ma nitol hadith tai, ana ma ina ma Archdeacon Jacob Alil Gong, hu ma ina, fa nahna nisalli ina, wa bada namsuk kanisa al kabir ashan narhal, namshi lahadu Gak. Okay, nisalli. Yïn cuk leec Yecu Kërtho lajik. Yïn cuk leec Nhialic de paan nhial, në kuny cïn wɔ bɛ kony në jäl awundu, Ezra Mayom Ŋɔɔŋ. Man ca bɛ̈i në piny nɔm në thɛɛk ke kedhie, në run ke 21 ke tɔ̈ roor kenë kɔc, agut bï dɔ̈ɔ̈r bï bɛ̈n. Yen ye thaa ë Nhialic de paan nhial, ku ca lööm ka cie dhïn piɔ̈u, na wɔ cï ma cï dït ë lueel. Yak ɛn leec ëkööl riääk ku jël akööl loi. Ba wɔ läŋ yïn, ba kɔc ke ba keek yiɛ̈n duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u, ku jël a hukuma man lui en thïn, ku jël a kanitha man lui en thïn. Yen ye kööl yen ke dhil ler wɔ wɔdhia. Yen thiëëc, thiëëc wɔɔk, thiëëc paande ëbɛ̈n, ba yiɛ̈n duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u. Wɛ̈t thiic ke dhïïth thïn ku nyïthii ku wɔ wɔdhia, ku yïn buk leec, rin piɛth kun Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïïtda. Wun mourners, kɔc cï guiir kedhie, wën cuk kek loor Saint Andrew Cathedral, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ke këpiɛth, can cï wän acï jäl ke Kërëthäno, ŋicku wɔdhia Mayɔmdït. So piɛth acan bï lɔ̈ŋde bï looi kanitha yic cït mɛɛn. So wɔɔk jɔl a congregation luaak tɛ̈ɛ̈n, wɔ cï mat wän week në ye dhïn de piɔ̈n yic. Cïn kë cï gɔl lueel, dhiau ke wën kɔc dhiau, ku dal ke wën kɔc dal. Ye köölë, ke wɔ cï lëu buk piɔ̈ɔ̈th ayuum, jäl awunde, cïn jäl në kɔc ke yiic. So kënë yen atɔ̈ ya, ku wɔ piɔ̈ɔ̈th duur cï wɔ bɛ̈n ë kanitha yic. Kë buk looi ëmënë, thaa yen acï yï bɛ̈ɛ̈r, can kɔc abï ɣet baai. So na nɔŋ raan tök tɔ̈ ajuɛɛr në yecin, ke yen ka bï bɛ̈n, ku bï kɔc bï nyuɔ̈th barnamij, ka na lok thök ë lɔ̈ŋ luaak, ke yen ke yök looi. So raan kënë, yen ka bï kɔɔr, ku bï na wɛ̈t töŋ de duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u, ku jɔl a Bible bï kek lueel. Ya, kanitha de Nhialic acä muɔ̈ɔ̈th, jɔl a kɔc tɔ̈ luaak kedhie. Aa raan cɔl John Aron Ajök, ɣɛn ë mɛnh paan Gak, ku ɣɛn ë mɛnh paan Kolnyaŋ, ku ɣɛn jɔl a mɛnh paan Abaŋ, ɣɛn ë dhiëth Abaŋ. Kë ba lueel acï dït ajuɛɛr cath wɔ thïn, ka kaar ba nyuɔ̈th kanitha, ku nyuɔ̈th baai kɔc ëbɛ̈n. Ezra Mayɔm Ŋɔ̈ŋ, acuk bɛ̈i luɛɛk en, ku jäl da luaak en, wɔ bï lɔ paan cɔl Gak, tɔ̈ paan cɔl Gak. Ku na cuk lɔ tɔ̈ Gak, ke paande tɔ̈ ya Macuɔɔr, yen ye Cueen Atem bɛ̈ny, yen ka tɔ̈ paande thïn. So, ajuɛɛr de bï jiëëm de kɔc piɔ̈ɔ̈th, të nɔŋ kɔc kɔɔr bï kuan Mayɔm Ŋɔ̈ŋ juɛɛr, ku kɔc kɔɔr bï paan Kolnyaŋ juɛɛr, abï jäl rɔt looi Cueen Atem bɛ̈ny. Fa ke bɛ̈i ɛn kaar ba lueel, ë ba nyuɔ̈th nyin kë cït kënë ya, Ezra Mayɔm Ŋɔ̈ŋ, ë MP paan Kolnyaŋ, yen ka muk daira de Kolnyaŋ, ë Cuëër. So, atɔ̈ ya. Na cï jäl në ëköölë, ke kanitha, yen ke kanitha de thɛɛr, ke raan dït ë run. Alë ben ë bɛ̈i thïn, yen ë Kërëthäno, ku ke raan cï piööc, ku ke raan dït ë kɔc, raan dït ë baai. Paan Kolnyaŋ ëbɛ̈n, yen ke MP tɔ̈. tɔ̈ tueŋ, ku MP kuɔ ajuëc, lakin yen ke MP tɔ̈ tueŋ ë wanïïm. Në jäl yic, atök wɔ gup, can ka piɛth ye ke luɔ̈i wɔ, ka piɛth ye ke lɛ̈k wɔ. Mayɔmdït acie dak. Wɔ kɔ̈u ku bär ku lueel Mayɔmdït anɔŋ kë loi rɔt tëtï, ku aman kërac. Ë ka cath alɔ, cï lëu bï jam an cï cuɔl, paan Bor ëbɛ̈n, agut paan ë Kolnyaŋ. Na cɔl meth ka piŋ, acɔl raan dït ka piŋ, acɔl tï ka piŋ, na cɔl nyaŋ ka piŋ, ee raan ë kɔc piŋ. So, alëu buk lɛ̈k week ke wek kɔc Nhialic, alëu buk lɛ̈k week tiɔ̈u wääda, tiɔ̈u wääda Mayɔmdït. Na nɔŋ tiɛ̈n tïï bï kɔc la jik lɔ thïn, ka thiëc ku nɔŋ Nhialic bï looi ya. Wa shukran. Ayen, thank you. Lɔŋ tään thïn yɛn bɛ̈n kënë yɛn ke chairperson Gak community, lɔŋ kɔ̈k paan acie. Ɛn ka muk Gak community, ku raan cï jäl ë raan ë Gak. Shukran. Ee yen apath arëët, yen acïn raan bï ku bɛ pär, cän rac bï cop, ku jɔl abï cï thöm aman Bible lueel, ke bï naŋ ka thii bï ke lueel ba deet luaak ëtɛ̈ɛ̈n, ku të dïït ë, abï jäl a looi ë tïc cï man ë cie arou cïn e lueel. Cïn kɛn buk kueen. Buŋ de rou, buŋ de Jɔn, cök dït 14, cök 1. Buŋ de Korintho. Ye mɛɛn Kërtho ë rɔt jɔt ë thou yic, ë ya kɔŋ de kɔc ë niin. Thou ë bɛ̈n raan, ku ber jënde rɔt ber bɛ̈n raan. Acït man ye kɔc thou kedhie Adam, yen ke cɔ̈k bï ke ya pïïr në Kërtho. Ku ŋɛɛ në nyinde yic, Kërtho aya kɔŋ, ku kɔc ë Kërtho abï ye kuany cök në jön rɔt ë bɛ̈nde. Ee com ë ye guɔ̈p de raan, ku jɔt rɔt ke ye guɔ̈p de wëi. Na tɔ̈ guɔ̈p de raan, ke guɔ̈p de wëi atɔ̈ ya, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Buŋ de Jɔn cök dït 14 cök 1, cï Yecu jam, duɔ̈kkë piɔ̈ɔ̈thkuɔn ë cɔl atuk, wek Nhialic gam, ku yakë bɛ̈ɛ̈r gam aya. Paanda Wä, nɔŋ yɛn juëc ke cieŋ, ku në ke liu ke de lɛ̈k week. Ɛn lɔ ba tëduɔn lɔ juiir, ku na la tëduɔn juiir, kɛn bɛ̈ɛ̈r bɛ̈n ë guɔ̈pde ku läm week, bäk ya tɔ̈ të yan tɔ̈. Ku të laar ɛn, aye we dhöl nyic. Go Thoma yɔ̈ɔ̈k, Bɛ̈nydït, bï dhöl nyic wudë, ke wɔ kuc të lɛɛr yïn. Go Yecu jam, ɛn ye dhöl, ku ɛn ye yic, ku ɛn ye pïïr, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Bishop Thomas, welcome. Thiëëc Nhialic pïïr, wɔ ye cök ë Bible acuk piŋ, ya thön ë Paul, ku jɔl a Yecu, acï jam ye jön rɔt, ye dhöl ku ye pïïr. Ezra Mayɔm Aŋɔɔŋ. It was a member luaak ëtënë from very beginning. Kë jɔt en ë mɛi piny. Ke raan luaak ëtënë. Ɣɔn gɔɔc bï kɔc. Ya we paan ke tɔ luaak ëtënë. Cïn raan jöt nɔŋ kanitha ëtënë. So, Nhialic, yen ka yï wɔ bɛ̈n piny nɔm, ku yen ka yï wɔ jäl piny nɔm të në gämic, man awunde Ezra Mayɔm Aŋɔɔŋ, ë raan töŋ nyiɛɛn kakë, cie raan lë bïn kɔ̈th ë wɛ̈tde. Ku lon wäär ye looi piny nɔm, ben Yecu kuany cök, yen abï lɔ lɔ̈ɔ̈m, ku të thaa de thök, ben kɔc cï thou, kɔc pïïr ben ke määt tïï, bɛ̈n de rou në Yecu. So, Yecu, yïn ke raan tueŋ kɔc cï thou, ku raan tueŋ kɔc cï röt jɔt. We nyuɔ̈th kënë, bï kɔc ë gam bï dhil ya kuany yic, ka na cï ca jäl në piny nɔm, ke ka nin. Ai nin ë piny nɔm, ku ai la pääc, cï ke jäl ë piny nɔm. Raan ë ke thii luel thou, yen ye nin, yen ye nin ciëën, ku luel thou, nin ye wä nin piny nɔm, yen ke nin ë kënë, wä nin piny nɔm, ku lok pääc, të cï wä jäl ë piny nɔm. Thou Mayɔm, kööl ba jiël en ke pɛ̈ɛ̈c en paannhial, ku ayuk bɛ nin. Në gäm yï wɔ Yecu gam, ke yen ye pïïr, yen ka yï wɔ pïïr piny nɔm, ku yen ke pïïr yen wɔɔk, ka na yï jäl piny nɔm, ke wɔ bï lɔ, buk la lɔ̈ŋ, agut cï thök de käŋ. Kënë yen ke kë yuku, yen ke ŋɔ̈th yï wɔ tɔ̈ në Nhialic nɔm, yen ke ŋɔ̈th yï wɔ Yecu gam, ka na jäl, yïn la pääc në Yecu nɔm, të cï nin tënë. So Mayɔm akën thou, ee nin, ku ke pääc wën thɛɛr në köölë, aka yiɛ̈n man adaai paannhial. Na ye raan ye ke piɔ̈n Nhialic looi, ku cä nin ŋɔ̈thdu, ke yïn tɔ̈ në Yecu yic, ku jäl ke yïn tɔ̈ në Yecu yic, ke yïn bï nin ë piny nɔm, ku yïn bï la pääc të min ë jiël ë wei, ke wei ku abï pääc, ku acï bï bɛ nin forever. Ku kënë yen ke pïïr ë Kërëthäno. Cän kënë pïïr acä këc, pïïr ka yuk ke ŋëm, ku ka ŋëm cï pan cï wɔ guɔ̈p Mayɔm ŋëm. Acä këc, wek guɔ jäl. Lakin pïïr tïk abaaric. Kënë ka yuk luɔ̈i në piny nɔm. So kënë yen ke wɔ duut piɔ̈ɔ̈th, kënë ka cuk wɔ dhiau arëët ayuk lueel akën thou apïïr. Kënë Yecu, cï man cï Yecu thou, ku rɔt jɔt ku pïïr. So ye kɔc lɔ, në gäm ë ca Yecu kuany cök, ka rɔt lɔ jɔt në thou cï man wäär ɣɔn cï Yecu rɔt jɔt. Kënë ka lëk ku week, ku wek kɔckuɔ, Mayɔm acie raanduɔ̈n wek kɔc ke raan, Mayɔm ee raanda wedhie. Ee raan cï kɔc luɔ̈ɔ̈i. Ku Mayɔm ee raan lir ë thuaat. Acïn, alir ë thuaat, acïn wɛl ë ba dɔm jɔ nɔŋ ë. Cän yen cath yen ke cän ye wël ke cath wäär tɛ̈ɛ̈n ë piny nɔm. So kënë, aliɛm wek kɔc raan acie wek dhïïm Mayɔm. Wɔ Kërëthäno, wɔ cie raan cï jäl ë piny nɔm. Acuk dhiëëth, because wɔ ye nɔŋ ye ŋɔ̈th, ee nin, ku rɔt la jɔt paannhial. Abï lɔ tiit agut bï luk luk. So kënë, ka yï wɔ ŋɔ̈th da cɔl tɔ̈, ku yen ka yï wɔ duur, ku yen ka yï wɔ wɛ̈t Nhialic piŋ, ku yen ka yï wɔ na ŋɔ̈th në pïïr athɛɛr. Mayɔm ka cï ke looi abï tɔ̈ në pïïr athɛɛr. Rin ke Wun ku Wä, Jɔŋdït Lajik. Wel, wɔ cï bɛ̈n ë thök, ke ɣac bï cï ŋoot ë kïn bɛ̈n, wɛ̈t akër bï lueel ku jɔl a lɔ̈ŋ, ke ka cï bï cɔl cï lueel ënhial, ɣɔn tueŋ, kë Mayɔmdït ë tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ku acï mɛi piny, tɔ̈ paande ë tï acï bï la tɔ̈ ë tï, go ya member kanitha de cuɛi ya töŋ bäny. So kanitha yen ë tök, kanitha da matic, ku kënë le wɔ Archdeacon Jacob Aliɛɛr Lir Gom, ku jɔl a Rul Adin, man yen ë tɔ̈ kënë Mayɔmdït, Daniel Deŋ Mayol, cï ke nyin tiit, ku cï ke luɔi cï kuany cök, ku buk kɔ̈k man ë kööl cï röt köölë. So luɔi tök yen ka loi ëkööl, Nhialic kën week, ku Nhialic kën wek wedhie, ku wek wedhie ke wɔ la wan week, cï man wën, cï man wäär cï wɛ̈ɛ̈c cï wek invited, ku dhiac cï lɔ, cï man ë cɔ̈ɔ̈r duɔ̈n, jɔl a wɔ kuɔi kanitha wɔ dhiac wɔ cath wan week, ku Nhialic kën week. So raan töŋ kɔc cï baai luɔ̈ɔ̈i, ku në cäŋden cï Nhialic ë cath, ee piath, Wek mïth Mayɔm Ŋɔɔk, na täk kenë ka piɛth, ë difficult bï mïth bï pïïr wënden bï kɔ̈k bï ke tëë, but ë dhil naŋ raan tök. Na de ku tëë ke luel ke mɛn ŋadï kën. Cïn Nhialic pïïr. Yen ke kë tɔ̈. Legacy de Mayɔm Ŋɔɔk apiɛth bï döŋ paande, bï naŋ mɛnh bï ya tïŋ luel ke cïn Mayɔm Ŋɔɔk. Cï man wäär yen në cïn paan Junub acï looi. Ku jɔl bɛ bɛ̈n wäär, bï paan Bor bɛ bï luɔ̈i, ku bï paan Kolnyaŋ luɔ̈i. Yen ke kë tɔ̈. So, ke wɔ ye kɔc ye pïïr, ku yuku ŋɔ̈ɔ̈th, ke Nhialic nɔŋ kë ye looi pïïr ŋɛɛi, ka lëu bï dhil looi ë pïïr Mayɔm Ŋɔɔk. Në kuande bï naŋ raan cï Mayɔm bï tɔ̈ në weyiic. Apiɛth bä ciët ë wedhie, lakin ë yic bï riɛɛr, ku jäl ciɛ̈t rin nɔŋ raan tök, rin ke raan ye ke muɔny ya, yen ke kë lëu bä lueel. Cï Nhialic pïïr. Amen. Läŋku. Yen yïn Bɛ̈nydït, wëi yï wɔ ke tɔ̈ në piny nɔm aya ke kum. Ku jäl yï ke caal, acï nyic bï raan bï jäl na, but ë piath bï raan bï jäl piny nɔm ke tɔ̈ në pïïr yiic. Yïn Bɛ̈nydït, cï man a wundu Israel Mayɔm Ŋɔɔk. Cï wɔ yïn bä tɔ̈ wën pïïrden yen tɔ̈ wën piny nɔm ënë, can cieŋ paannhial aye luɔ̈i piny ënë, na kën ye luɔ̈i piny ënë, ka cï la yök. Yen yïn thiëcku Bɛ̈nydït bä tɔ̈ wën paande, wën kɔckë, bä ke yen duɔ̈t piɔ̈u. Ku jɔl aa Kolnyaŋ man yen ë lui mathalu ëbɛ̈n, bä ke yen ŋɔ̈ɔ̈th, ku bä ke bɛ yök raan de cït Israel Mayɔm Ŋɔɔk, bï luɔide de paan bï ɣet dhiac cï looi, të le tueŋ. Yen awut ku akɛ̈n ke yïn, kɔc cï bɛ̈n në ɣän mec, cï man ë Juba and beyond. Ku jɔl aa kɔc baai tënë, lony bï bɛ̈ny lony dol ku kɔc tit kɔc, yïn Bɛ̈nydït. Bä thiɛɛc bä ca tɔ̈ kenë raan ëbɛ̈n, bï ciɛ̈n ke yïn kɔc adiɛɛr, aköl cɔl ruɛɛr kë cɔl lir thuaar, ya lir kë cï kɔc dem piɔ̈ɔ̈th të kë bï looi, ku kɔc bɛ yen adiɛɛr. Bä lon bä ca looi, kë yï lec ku wedhie, yïn buk leec thök de rin ë Kërtho Bɛ̈nydït. jal a tueŋ. Your Grace. Yen Bɛ̈nydït, awut ku cï ke looi, looi pinynhom, ku kac tɔ̈ ke ye yïn cï ke aa juiir, bï ke aa tɔ̈u në thiɛɛi yic, bï ke tɔ̈ ke ye mic, yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Yen ë raan Bɛ̈nydït, läŋ wɔ yïn, ma wundu bï tɔ̈ thïn, ke nyic na de ke cïn yen bï baai abaai. Ku ben en aa nɛn thïn, yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ku ben kuande aa bɛ̈n, ku be aa yök, kuandu kuɛ̈tde ëbɛ̈n, yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Tɔ̈ wën ë yen, ku tɔ̈ wën ë tiëpde, ku tɔ̈ wën ë kuande ëbɛ̈n, ku thiëëc thun, në rin Kërtho Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Raan ye dhiënh ë tik, acïn pïïrde, ee thiäŋ në ŋet, ee kul ku tem cï luɔk de wäl, ee riɛm wei ca tiëp, ku ka cie kan yul tëtök. Wɔ ye pïïr ke wɔ tënë thou yic, yeŋa buk kɔ̈r kuny? Cie yïn, yïn Bɛ̈nydït, yïn man ye wɔ ɣɔ̈ɔ̈k apiɛth në kärɛckuɔ. Nhialic Bɛ̈nydït lajik arëët, Bɛ̈nydït nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, du nɔŋ lajik ku kɔ̈c piɔ̈u arëët. Duɔ̈n wɔɔk yïn tök la cuɛi de thou athɛɛr, yïn Bɛ̈nydït, yïn ka yuk keek moony në wapiɔ̈ɔ̈th, aye ke nyic. Du yïthku ke kääc de yïpiɔ̈u ye nhiaai në lɔ̈ŋda, ku ye wɔɔk puɔ̈l, Bɛ̈nydït lajik arëët. Du lɔ̈ŋ lajik ku kɔ̈c piɔ̈u, du lɔ̈ŋ ye piath arëët athɛɛr. Duɔ̈n wɔ cɔk lööny wei në yïcin, të cï thaadɛn de thou ɣëët, në tök la cuɛi de thou. Amin. Amin. Yïn abï jäl tääu piny. Ku bï nyin de rɛɛcda, bï ciɛɛŋ cïn wɔ cä ku tääu wɔ në tuut nɔm, ku ku luɔi aliu dɔm nu, ku nhiɛɛr ku gam ku riëëu ya yeku thiic në luɔi. Ba bï läŋ ku Bɛ̈nyda, arëët arëët wä läŋ Yecu Bɛ̈nydɛn ë wïc Bɛ̈nydït ë wïc anyuth wɔ kueen ë parable, kueen ë lɔ̈ŋ de pïïr. Duku röt ber kɛn ë jɔŋrac, kööl ë luk acï thiɔ̈k awa bï bɛ̈n ke muk tɛ̈dë wïc, abï wɔ cɔk ku le wɔ päl adï, pan biɛɛr nɔŋ yum de piɔ̈u, yeku thiic në luɔi. Ba bï läŋ ku Bɛ̈nyda, arëët arëët wä läŋ Yecu Bɛ̈nydɛn ë wïc Bɛ̈nydït ë wïc anyuth wɔ kueen ë parable, kueen ë lɔ̈ŋ de pïïr. Bäkë mïth ke Bɛ̈ny Kërtho, Yecu Bɛ̈nyda, acï gum acï thol në wɔ, wek ke gɛm ke kɔcda ë nyɔm, nyɔm de wïc gum në raan wën. Të le ɣɛn yum në Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n piɔ̈u, në kääcdïtden de yepiɔ̈u, bï tiëp de wänmäthden nhiarku, Mayɔm Ŋɔ̈ŋ cï jäl, nhiarku luum, ku wɔ cuk tiɔp guöpde, tiɔp ala në tiɔpic. Yeku thiic në luɔi, ba bï läŋ ku Bɛ̈nyda, arëët arëët wä läŋ Yecu Bɛ̈nydɛn ë wïc Bɛ̈nydït ë wïc anyuth wɔ kueen ë parable, kueen ë lɔ̈ŋ de pïïr. Ye wɔ ŋɔ̈th ë cök, të cï röt athɛɛr de kɔc në thou yic. Të Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, man bï gup kuak rɛc waar, bïk cïn guöpde de thou, riëc ëbɛ̈n cɔk gam en. Wɔ röt piŋ Nhialic jam, ya gär, ku ya kɔc aa ye thieei, ku ya thou në Bɛ̈nydïtic, në ye mɛɛn ala gut. Ee yic, alueel Jɔŋdït, yen ke ye lɔ̈ŋ në luɔiden. Bɛ̈nydït cɔc piɔ̈u cɔc kac në wook. Bɛ̈nydït cɔc piɔ̈u cɔc kac në wook. Awätdɛn tɔ̈ nhial. Rin kɔ̈k bï ke ya riëëu. Cɔc cök në cɔk bɔ̈. Yen piɔ̈u cɔk looi në pinynɔm në cït piny nhial. Ye wɔ miɔɔc në ye kööl ku ya cam. Wɔ puɔl kärɛc kɔc cïman ye wɔ kɔc kärɛc wɔ. Wɔ cɔc them, wɔ luɔn ë kërac. Amin. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, jak kɔc ye thou në gäm de Bɛ̈nydïtic, aye cieŋ kenë yïn. Ku yïn ka yï tiëp ke kɔc nɔŋ adöt, gup lɔ yuum të cïn ke luɔ̈k në guöm de guöp, yïn lecku arëët në kë cïn piɔ̈u naŋ luɛŋ de wänmäthda. Ëdhara, Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, në ŋet de ye piny rɛɛc nɔm, ku yïn läŋku në piathdun de yïpiɔ̈u, Ba cin de kɔc cak lɔi dac thöl, ku ba cieŋdu bään, buk piɔl ayum në cök, në guöp, ku në tiɛp, në kɔc kedhie, kɔc cï jäl ye rinku la cï gam në yic, në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Nhialic kɔc piɔ̈u, Wun Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, yen man ye jön de rɔt ku ye pïïr, yen man ye raan ëbɛ̈n pïïr, raan ye gam, të cïn cak thou, ku ye raan ëbɛ̈n ye pïïr ku ye gam, ye cuɔ̈k thou athɛɛr. Ku cï wɔ piööc ëya, në dutunyda la cï Paulo cï thieei, ye cuk bï ya dhiau cï kɔc cïn ŋɔ̈th, në kɔc ye niin ë yeyic, yïn lɔ̈kku në piɔ̈ɔ̈th koor awäda, ba wɔ jɔt në thon de karacic, jat wɔ në pïïr la cï kec, ku ba wɔ yök ke wɔ la yuum në yïnyin, në jön de röt de raan ëbɛ̈n në kööl ciëën, buk athiɛɛi lööm, athiɛɛi bï Wëndun nhiaar lueel, lëk raan ëbɛ̈n, raan ye yï nhiaar, ku ye yï riëëu. Ye bäk, mïthka wɔ cï ke thieei, lam ke cieŋ yï juëër we, ɣɔn gɔɔc piny, yen wɔ ye kënë, yïn läŋku, yïn Awädɛn kɔc piɔ̈u, në Yecu Kërtho, Mëdöda, ku ye Duwërda. Amin. Amin. Ai bï cï gur lɔ. Yen Bɛ̈nydït, cï man cïn wɔ wun bï cï tääu në cieŋ yiic, cï man yen cïn lɛ̈k wɔɔk. Acï wɔ yïn, Alɔ. Ba thiɛɛi, Alɔ. Ba yen paande, ba yen akun yen cï bɛ̈n, yïn Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r. Ku ya tɔ̈ kë nyicku, wɔ le buk jäl piny nɔm cï ta cïn ajuɛɛr ŋɛk cï man cïn awundu Israel cï lɔ. Cï wɔ yïn, ba kɔc ku ba yen duɔ̈t piɔ̈u kuande, kɔc kën kedhie, ku jɔl a wɔ wɔdhie wɔ dukɛ̈r. Cï wɔ yïn, ba tɔ̈ wën wɔɔk, ba tɔ̈ wën tiɛp. Kan Bɛ̈nydït acuk tïŋ, rin Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Nhialic cɔk wɔ riɛl. Nhialic cɔk wɔ riɛl. Thiɛɛi Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhiɛɛr Nhialic, Nhialic Jɔŋdït Lajik, ka bï ya tɔ̈ kenë wɔdhie athɛɛr. Amen.